Juga kacang almondnya ada satu jenis lagi, yaitu cookie and cream almond. Boleh beli tidak? Hah?